l'étoile d'Hyrule et le sanctuaire d'Athéna. Une étoile filante dorée perça le voile du cosmos, traînant une lumière éclatante dans son sillage. Ce n'était pas une météorite ordinaire, mais l'armure du Sagittaire, arrachée au sanctuaire d'Athéna par une force obscure. Cette perturbation plongeait ses racines dans un passé oublié. Il y a des millénaires, les divinités d'Hyrule, Ilia et les 3 déesses d'or, et les dieux du sanctuaire, Athéna, Hadès, Poséidon, avaient scellé un pacte pour préserver l'équilibre entre leurs réalités. Ce serment, gravé dans une gemme nommée l'éclat d'éternité, fut brisé lors d'une guerre contre les forces primordiales du chaos. Ces fragments, éparpillés à travers les univers, devinrent des ponts fragiles entre les mondes. Lorsque Ganondorf, ivre de pouvoir, s'allia à Hadès pour reformer l'éclat, leurs énergies maléfiques fissurèrent ces barrières, provoquant une collision spectaculaire entre Hyrule et le domaine d'Athéna. Dans le royaume d'Hyrule, la princesse Zelda sentit la Triforce frémir dans son cœur. Une vision l'assaillit, une armure ailée tombant des cieux, des flammes cosmiques et une voix ancienne murmurant « L'étoile relie nos destins, cherche-la où tout s'effondrera ». Vêtue de sa robe blanche, un arc de lumière à la main, elle quitta le château sous un ciel chargé d'orage, résolue à percer ce mystère. À des milliers de kilomètres, Seiya, chevalier de Pégase, reçut un ordre pressant de Saori Kido, réincarnation d'Athéna. L'armure du Sagittaire a été volée. Retrouve-la, Seiya, avant que le chaos ne nous engloutisse. Mais en traversant la faille cosmique, son corps fut ravagé par des énergies étrangères. Il s'écrasa dans la plaine d'Hyrule, son armure de Pégase fissurée, une plaie béante au flanc, son souffle à peine audible. Zelda le trouva ainsi, étendu dans un cratère fumant, la pluie ruisselant sur son visage blême. Elle s'agenouilla, ses doigts effleurant son armure brisée. « Parhylia, qui es-tu » murmura-t-elle, captivée par l'étrange aura qui pulsait en lui. Ses yeux s'entr'ouvrirent, et il grogna faiblement. « L'armure, je dois la récupérer. » Sa voix s'éteignit, et Zelda, poussée par un instinct protecteur, appela ses gardes. « Portez-le au château. Il est blessé, mais son esprit brûle encore. » Transportée dans une chambre aux vitraux colorés, Seiya fut soignée par Zelda, qui mêla herbe curative et lumière de la Triforce pour refermer ses blessures. Lorsqu'il se réveilla, il la dévisagea, méfiant, ses yeux bruns plongeant dans les siens, d'un vert éclatant. « Où suis-je » demanda-t-il, sa voix rauque, tentant de se redresser. « Au château d'Hyrule. Je suis Zelda, princesse de ce royaume. Tu étais à 2 doigts de la mort. » répondit-elle, posant une main ferme sur son épaule pour le retenir. « Maintenant, dis-moi qui tu es et pourquoi une armure divine est tombée ici. » Seiya fronça les sourcils, son tempérament bouillant reprenant le dessus. « Je suis Seiya, chevalier d'Athéna. Cette armure appartient à ma déesse. Je ne suis pas là pour me reposer. Je dois partir, alors lâche-moi. » Zelda esquissa un sourire, un éclat de curiosité dans le regard. « Tu es aussi têtu qu'un cheval sauvage. Mais si tu te lèves maintenant, tu t'effondreras avant la porte. Reste et parlons. Nos mondes sont liés, je le sens dans la Triforce. » Leur échange fut coupé par un grondement sourd. Une ombre surgit du sol. Thanatos, spectre d'Hadès, flanqué de Ganondorf, dont les yeux rougeoyaient de malveillance. L'armure du Sagittaire scintillait entre les mains du spectre, et Zelda comprit que cette alliance menaçait tout. « Ils ont l'éclat d'éternité. » murmura-t-elle, horrifiée.
Seiya, malgré la douleur, se leva, son cosmos s'enflammant. Peu importe qui ils sont. S'ils menacent Athéna, je les réduirai en cendres. Forcés de s'unir, ils affrontèrent une première vague d'ennemis, des bokoblins corrompus par le cosmos noir d'Hadès. Les flèches de lumière de Zelda transperçaient l'air avec précision, tandis que Seiya, encore fragile, lançait une Pégase Ryūseiken, vacillante mais résolue. Entre les coups, leur complicité s'ébauchait. Tu te battes bien pour une princesse qui vit dans un palais, lança-t-il, esquivant une lame. Elle rit doucement, un son rare. Et toi? Pour un chevalier qui tient à peine sur ses jambes, peut-être qu'on se complète, toi et moi. Seiya rougit légèrement, détournant les yeux. Ne rêve pas trop. Je fais ça pour Athéna. Mais son ton manquait d'assurance, et Zelda le nota. Leur quête les entraîna à travers des plaines ravagées et des temples en ruine, où ils récupérèrent des fragments de l'éclat d'éternité. Chaque bataille renforçait leurs liens. Une nuit, près d'un feu de camp sous un ciel étoilé, Zelda brisa le silence. Ton cosmos, il est comme une étoile filante, sauvage, imprévisible. Pourquoi te bats-tu si dur? Seiya fixa les flammes, sa voix basse. Pour Athéna, pour mes amis, et toi, princesse. Pourquoi portes-tu tout ce poids seul? Elle baissa les yeux, touchée. Parce que c'est mon devoir. Mais parfois, j'aimerais qu'on me tende la main. Il la regarda, un instant trop long, avant de murmurer. Peut-être que je peux être cette main, juste pour un moment. Le silence qui suivit fut chargé, leurs regards disant ce que leurs mots taisaient. Le drame surgit lorsque Ganondorf lança une malédiction sur Zelda, la plongeant dans un sommeil empoisonné au cœur d'un temple maudit. Seiya, déchirée, la porta dans ses bras, son cosmos vacillant. « Je ne te laisserai pas tomber, Zelda. Pas toi. » jura-t-il, traversant des illusions de ses frères d'armes déchus, Shun en larmes, Yoga brisé. L'esprit de Zelda, projeté par la Triforce, le guida. Ton cœur est ma lumière, Seiya. Ne renonce pas. Ces mots l'ébranlèrent, et il sentit une chaleur nouvelle, semblable à celle qu'il vouait à Athéna, mais plus intime, plus humaine. Leur périple culmina au sommet du château d'Hyrule, fusionné avec le sanctuaire d'Athéna par la faille cosmique. Là, Thanatos et Ganondorf les attendaient, l'armure du Sagittaire amplifiant leur puissance. Zelda, purifiant l'armure avec la Triforce, la tendit à Seiya. Prends-la. Ensemble, on les vaincra. Il la revêtit, et le combat final éclata dans une tempête de puissance brute. Thanatos invoqua des ombres hurlantes, des spectres d'Hadès aux griffes acérées, tandis que Ganondorf déchaînait des vagues d'énergie noire, fissurant les murs du château. Seiya, son cosmos doré et flamboyant, lança une Pégase Ryūseiken qui illumina le ciel, chaque coup résonnant comme un coup de tonnerre. Mais Thanatos riposta avec une faux cosmique, tranchant l'air, et une entaille profonde lacéra le torse de Seiya, le faisant tomber à genoux. Zelda hurla son nom, son arc brisé dans ses mains, et plongea dans la mêlée, invoquant la Triforce pour ériger un bouclier de lumière autour de lui. « Reste en vie, idiot !» cria-t-elle, les larmes roulant sur ses joues, alors qu'elle repoussait une vague d'énergie de Ganondorf. Seiya, le souffle court, se releva, un sourire faible aux lèvres. « Pour toi, princesse, je tiendrai toujours. » Ensemble, ils contre-attaquèrent. Zelda canalisa la Triforce de la sagesse, amplifiant le cosmos de Seiya jusqu'à un niveau aveuglant. Il bondit, l'armure du Sagittaire scintillant, et décocha une volée de flèches dorées qui
transpercèrent les ténèbres, chaque impact faisant trembler la terre. Thanatos, furieux, invoqua une tempête d'âmes damnées, mais Seiya, hurlant son défi, lança une Pégase Suiseiken titanesque, une comète de lumière pure qui déchira le ciel, pulvérisant les spectres et frappant Thanatos en plein cœur. Ganondorf, rugissant de rage, se transforma en Ganon, une bête colossale aux cornes fumantes. Il chargea, ses griffes labourant le sol, et Zelda, épuisée, lança une flèche de lumière sacrée dans son flanc, le ralentissant juste assez pour que Seiya bondisse sur son dos. « C'est fini !» cria-t-il, enfonçant une flèche cosmique dans la nuque de la bête, son cosmos explosant en une supernova qui illumina Hyrule tout entier. Ganon s'effondra dans un hurlement, et Thanatos, désintégré par l'attaque précédente, ne laissa qu'un écho de rire amer. L'éclat d'éternité se brisa à jamais, ses fragments s'éparpillant dans le vide. Le silence retomba, lourd, brisé par leur souffle haletant. Seiya, couvert de sang, s'appuya sur Zelda, qui le soutint, ses mains tremblantes sur son armure. « On l'a fait !» murmura-t-elle, sa voix douce contre son oreille. Il hocha la tête, épuisé. « Ouais, grâce à toi. » La faille cosmique se referma, scellant leur monde. Sous un ciel clair, Seiya posa une main sur son épaule, ses doigts s'attardant. « Si nos étoiles se recroisent, Zelda, je reviendrai. » Elle posa sa main sur la sienne, son sourire tremblant. « Et moi, je regarderai le ciel chaque nuit, espérant voir ton cosmos briller. » Il partit, mais pas avant qu'elle ne murmure. « Prends soin de toi, Seiya. » Une étoile scintilla au loin, emportant leur légende dans l'éternité.